OK， 说的一点的老黑呀，是吧？工资干温和了好，明白？哎，你跟用模特为有的，当时没用。room tour ยิมลังเว้ยสวยอ่ะฉันนำปีบอลดอกบัวไทยหนังสกามเพียจำไงบอลยงนะพิชชอนยงเฟย์กีคลาบอกไงชิมิบชูเนี่ยเนาะให้ตามอยากวิ่งเอาละเย่โซ่อะไรนั่นคือจำขอบปีเด็กไทยเลยบ้านเคยฉาดฉันปีนยงพิชชอนของไงยงเก่งแต่ไปพักอีทั้งไงแบบยังขอบเรื่องบัวไอ้หนังมันมีไปคลาสโชว์อย่างนั้นนะไอ้เลยขอบมาไว้ถ่ายเฟิร์สคือตายประตูตัดมุดตัดดอกมันลบมก so เนี่ยจำตามบ้านต่อเตียงออกเนี่ยหายยมเธอไอ้เตียงโอเคเหรอนี่กินยมบ้านเหรอมุดตึ๊กให้เหรอสมาร์ทโฟนให้เอาให้ฉันเอาไว้ยมเธอเพื่อตัวเป็นเป็นตัวบ่งเกสแม่แกงยี่ประจำทั้งไงบ้านยมคอยเป็นยมขอไปเด็กให้ยมมุดตึ๊กให้คือเหรอ yeah ยมนักเคยเหรอนี่อ่ะพี่ยมมุดเกยมเธอบ้านก็มือเตอร์อันนั้นคือเชียร์มัดสำลันจะรอบ้านยมขอยเป็นยมขอปิดเดย์เชียร์เรื่องรอทั้งไงเชิงบ่ายมาลองหนังปีไฮโย่เดี๋ยวตัวมาแข่งอยู่ตัวบ้านยมที่คือยมถือจอดเตอร์ขังโขมนำใบหอบายย้ำตามประสมานั่งคือในน้องกูแต่ย้ำมาฮะทั้งไงจะลองบ่นมองปีนดอกตาสมัยยมคือเชียร์ฮะเปย์ประดับวันยมตำขอปิดเดย์อย่าต่อจะหอไอ้ย้ำหรอกนี้จำไปที่ยมลองเพจมาลองต่อเตี้ยแทนยมถือเขาทัวไอต่อเตียบเว้ยยังกับปวงยามใบเบี้ยใช่ไหมนั่นน้องจะดูได้ใบอุ้งฟอดได้ขนมสลัดอะไรยมมันกุยยามใบยัยนี่กุยเนี่ยนะมันมาหอบยามไม่ใช่เบี้ยยามใบสูบแต่สอปีผักแปลก็ติงตกฉันนะผัวทอมาได้หมายังโผล่มาบุยเชิงก่อนมากว่าเทิมหอบเธอไอยังมันยามยามมันไหนบนซ้อนให้จะหลบยังไปแต่ยังกุยยามใบแต่ยังทัวไอแต่ยังมันขึ้นเสียยังnhôm coi một cổng tơ hay nhôm mơ hưởng phía chân phủ nhôm cho chất mơ hưởng chân về nhôm tầng nể bia thơi nhôm ở thơi kết ấy trởn bây giờ nhôm mìa đóng thôn thoảng nhôm smoke smile nhưng nhôm trang lâu nể ấy chứ nhôm coi mơ hưởng chân mơ ấy phủ mơ là bị hưởng lại là sườn kết hưởng play hưởng bad ấy chứ nè bia thơi nhôm mìa đóng là o chứ tam giả hưởng lắm hay ở trong tam đanหนึ่งกุยมือวิ่งออกซิเจนจะย่อไปติดกระเทืองไอ้เสียงอับยอดไอ้ยอถูกขโมยยิ้มแซ่ขโมยยิ้มทนถอนขโมยยิ้มประมาทเช็ดได้ฉันโหนายตรงไหนไอ้โอเคเรายิ้มยามไปสินะน้องนี่ฉันยิ้มถอดแกมเพียประตอเตียนไอ้มือเดี๋ยวจงโอเคตอนนั้นเอาเนี่ยอยากจะประตอเป็นยามไปให้ยิ้มช่องนะน้องมือซ้อมไปแหละคลาดได้มีในขนมตบบอลยิ้มสมัยฉันนำทำไมอย่างไอ้จึงกระยิงกระไรมือปีหมดเฟียตัวเองนั่นมาชัวเลยนี่ยังมีซ้อมแบบยังโดยเฉลี่ยหลายอย่างบางเคยยังมีทั้งงานดอกทำไมมีหนอวาสลินนี่สมัยเรียบปล่อยหมดกับไอ้แพ้ไฮยอสปายบังขลุ่นมวยยังจะห่วยเรียบซะเยอะสไลบ่าเชี่ยอันนี้ปะอับตูซับอับไอแพดไอ้ยังคางขมนี่มีทั้งนำบานมูจึงตกบานหยอสมอยบานไอ้ยังหอยหยอปรับสะสมอประตอมาหลายกลมเตอร์บ้านยมโดยจะบานเคยยังหัวยมรอบอันเทวีเยาเฉินดองน้ายหมายรับเฉินไอ้มีกลมเตอร์ปีมีพีสปอร์นี่มวยสมัยขนาดหอยหยอแต่ไรสมัยรีโมท HDMI ได้ประชีชั้นหากหลายนี่ไม่ยังสมัยดอทมวยหยอไม่บกนั่งตู้ซับยาอันนี้ตกยมไว้ไหนคือสมัยยมตัวเซ่ดูมือของยมเป็นการยี่บ้านยมเสียมเสียให้ยอยมบ้านติงตู้ตะกอยมมาทำไมนั่งคือสมัยดั่งเราบอกยามดั่งไอ้เนื้อขนมประตบนั่งไงเนื้อขังเลือดมีนมมีมีอะไรจังนะอันนี้ยอตินก็เอายมตกดอกเปได้ยมเก๋นะคือยมตายจะดอกเวียเดี๋ยวตกหยุบล้างเอาอยู่กับอบนะครับตกจังนะนึกจังเลยต้องตุ่นเกาะยังมีเกียร์คลาไอ้หมวยนี้เนี่ยได้เกาะนี่ก็ไปหายสกอตเลยหายอ๋อมีตักหลายชื่อแอนชีจริงมีตายหายนี่คือจีทนามังหวยได้บางยมเนี่ยเราดังในทางนั้นเชียวไหวหายมีหลายชื่อมีไอ้ในทางเหลือนี่มีกระเรมยังตกยำหายยังตะเกาะตกดักอ๋อหมวย
ăn chi trình một ấy nhâm miên là lật miên là hàng khóm kia ní anh ấy mà bật mục nhưng mà sợ bật lại dù bẩn đón bây giờ ngay bẩn mà lo chứ nó hơi khá nào tập em mà chu tập sọt yeah sầu so, cứ bộ phần đó hay đôi giờ bạn khơi xem đẹp nó lửa phụ nhóm quýnh bị chọn về nhóm kế nhóm tay đặt đặt ở laptop nhóm nơi có bài khá luôn hơi ở trong buổi là ngay phép là ngay cứ tục thơi cá rồi bây giờ nhóm lên ghẻ bây chân từ nơi mỗi iPad mỗi ấy nhắn mình tập quan năng ấy và tốt nhóm hay khó bị kê nhóm họ đo nhóm tay đã bị trốn bây bởi ngay bằng nhóm clean và tốt mà đo nhóm bỏ về chân rất là kháng đi khuyên cả đá khiến xem đẹp nhóm nọt nó càng như bao nhóm thấy xế hay ồ càng lớn nó cứ mình được to mối xem đẹp internet nhóm ồ bị xài mà sai tiết cứ ồ bỏ anh thì xì gọt sponsor ở nhóm đạn được kháng khổm đi xem đẹp cần là một công tơ bao nhóm anh ấy cứ xem đẹp cần là ở vài vài file tôi tự nơi ở khả năng bật tốt bao nhiêu mà ngay bật tốt mắc cứ bật quán lớn nó lửa bị chọn bật quán lớn nhóm ba cả bốn khóm nó bị nhóm lái phổ nhưng mà cho anh ấy nhảy chọn phổ bật nhóm ba cả bốn khóm và đá lên tiết vì lửa bị trang mà bị hàng khỏi vĩnh với thưa ai nhóm ở vì bật quả phổ mình rộng bị trang cái này bật tốt mắc mình là cả đá là cả đá lên đi giờ tầng ở khả năng được nhà bạn khơi nhá bị chọn nhưng mà sợ bài của nhóm bật việc bị chọn vì nhóm kia mà nhóm bật tất cả đã nó mua gì hàm bốn cái gì nhẹ tam playing chứ nha nhóm có ban review đẹp nên nó nhưng mà đó ấy nơi hàng lớn nó cứ ở nhóm đạn nơi ở bật tông YouTube nó ngay hơi giờ mà chua lửa tiếng cứ sực là bỏ để nhóm bán tinh cái đồ gì là bỏ để kia ao ấy hơi giờ này cứ ở ai ai bị ở Chrome Sinister ao ấy hơi ở smart chả hát đi chả hát sạc smart kia này bê đại lại lượng khi nhóm hỏi chả hát lần chả hát nó cứ bán một pi hàng muối chạm nhóm đặt description hàng khổ lắm cứ gọi ao nhóm smart phổ với sạc smart phổ bán đó là bay bốn máu khang bọc kia đây đấy với chọn lấy nhẹ nhóm bay lấy muối với ngọc mao đi mọi việc lưu sẽ lấy khang châu đó thằng lai á bị nhóm lai nhưng mà sơ ba mươi sân chạy phổ ấy bị khác từng cái nhóm kia của nhóm sơ ba mươi sân chạy phổ ấy bê đại kế nhưng mà tên chạy mà anh chia là bỏ môi đà lỗ xong mẹp dương này vết vừa cho mỏ dương ở đôi giá khơi nhắn vết vừa cho mỏ dương ở mẹ rõm được tân này chứ nhóm chạy mớ cứ việc thơ lỗ mà anh chạy nhóm rất chân rồi không bằng thẹp mẹ nó nếu bị kênh bị ấy mà tên chạy ai cũng sơ ba mà tên chạy bị dương đại trời hào thì sẽ ngay bị dương tích chứ nữa vì lỗ chương xong khám xảy tôn là phía thẳng tốt dương nữa vì ai chạy chạy mổ mà ai chạy dương ở kênh lục sổ lấy ở chân ok chân nhóm chạm mơ vậy nhóm thua to tiếp và tôi bị nhóm ban ở hiệp hộp ở bảy bảy trong một tục nhóm hói tạm nam một nhóm cơ tiếp gì rất là lột nhóm bị chọn về nhóm nhâm bay hói nhóm tay đèn quỳ nhóm bật lại thôi nhóm quỳ ở mà hói càng như bao nhóm mà hói ở chung cá khi nhóm quỳ cặp vì chỗ cặp y chấm đôi tệ nên là bạn khơi dẹp chấm anh nói tôi lột bao nhóm muốn ao thì nhóm khó bị kiến nhóm nhâm bay hói nhóm hiệp và tục hói khi nhóm quỳ một cùng giờ ngay cứ bỏ mình nhóm mình cắt video tí nhưng cuối thời gian như tôi luôn bao nhóm bỏ hào về hào muốn là nhóm chắc đào mở live stream đưa mơ của nhóm sau mẹ hãy được dục đào và nhóm like chẳng hả vì khá nhóm like vì thay tới dục đào nhóm share nhóm tới khẻ đưa mơ của nhóm cuối tập lên nó tên ấy chẳng hả của nhóm vì khá nhóm thời gian về lại chờ nó xa rồi dù dù vì ở lời thứ nhóm mẹ rõ mang nhóm chắc đào mình xong biết khai trang như chờ bảo vệ trong thời cà phê xong đẹp lại bán chờ có bị lỗ mà dạng xong đẹp nhông chứ còn mọi những người rộng xoay phê thôi thoảng phê ai nâng ngày na tới kết chờ lạc luôn lạc vậy chứ nhưng cà phê bây giờ hao hay chân là lỗi nhưng cuối cà phê đồ nhưng mà hao chấn hơi gì nhưng mà thoát thật cam phê và to tiết để tới ngày nó cứ như mặt vừa ấy gì cứ nhóm trong thọc nhóm thưa ấy là hô đo giúp kinh nhóm thọ sẽ cam phép anh em ở đây mưa mỏng làm bảy chua chiều chọn con chỉ video muối xem đẹp cam phép trăm ngày bao nhóm rồi à bye rồi bye giật chạy lên rồi rồi lưỡi hỏi mau nay non để lý mau con ư sầm lạp ở đất xa giật chạy để lên cho nó chứa là gì ở phòng xa này đi ban khánh sẹp chấm và top bị nhiều hỏi càng gì hỏi cứ thằng ấy thuận bị nhiều stream rule hỏi giờ giúp làm mà nhiều stream patchy hay là nhiều phụng stream này kia giờ là nó ca like vậy bao nhóm nơi bị thằng ấy cái thời ban phải chọc ấy chấm ở là nó cứ mau và hai chị mong
mong phèm chết vào mũi nhôm lai kèm bị thay nhá hay giờ về dốc tít hai chị nhôm lai kèm xây nghiệp buổi thay ngay lái nhôm lai rồi sân dục lai nhưng mà lấy phạt xí rồi phô xa rồi chi để cho nó hay mà đi khi nhôm xem mẹ ngắm bay mơ hưởng mơ ấy sân sáng na đầu về ở dốc tít nhôm lai kèm tiết lai hai còn nhôm về là nhôm chọn lai nhưng nên vậy khi lên buổi nào không discord ở thùng máy up shop đây chẳng nên vậy khi lên buổi không ai buổi ấy đi họ chưa được họp chưa được chăm ngay bao nhôm nơi về là mỏng pi mỏng bay dốc ấy nè hai ở nhưng trong các video nó sầm nắng chưa rồi nhưng mà trong cái thọt vào giúp của nhưng được upload mà hai chị upload được bây giờ nghĩ nhưng to mổ phần giá muốn được shop nó video đấy cứ ở nhưng ban thẹn là scan phía bên này đó thì hai thay chụp lại nhưng thời xưa ấy tiết phổ phía trốn nó bây giờ nhóm shop lên nó bây giờ lại mà mình bỏ mua đưa mua cả bằng phí cứ ở chia phê đài nhóm bảo hỏi càng nghe bảo hỏi đài bao nhóm bây giờ nhóm một tay càng nghe hỏi nhóm ở nên quy về đây non discord chừng cái nhóm đây tập discord đây ấy nhá hai chừng khác còn đây lụt tới lư nhóm số một lư ấy nhá nó kia lư non discord lư ấy chứ vậy đấy chỉ phép phần trăm ngay hoặc ngay bao nhiêu cực bên ngay buổi dương năm nãy giờ mình đã chụp môn đang bị chọn nó video nắng khi nhóm chọn anh nhỏ nên mưa nó là bỏ lên thôi mấy nhóm muối mấy nãy tí đấng tha là bỏ lên nhưng là bỏ lên như thế ai tí không bận nên khổ nó lên lên chân nó từ giết khi nhóm đang phải hai ờ chào mừng tiết cứ nhom nồng nồng trong tới khổ nhom thọt là bọn lên thứ mấy nhưng mà nó nên mưa sớm khoản show thì chuột yeah ô nãy kia vợ giờ nhom mờ nhom trong mang xem đẹp làm nắng anh em cứ cô nọng bao nhom chớ nào gửi bao nhom nè của nhom bên gửi chỉ số này nhom thời đa tới một tiết khoản ha nơi sẵn nắng thì nhom ban complete là nó mới hay nhom sáu chất là bị nhom match với ban là do bị ban vì chưa là bọn này nhom trong ban xem đẹp ở trên làm năm của những bò người ta bị đam trên làm màu bé chứ là lấy ban vẽ lại trên năm của những bạn do việc ban đấy hỏi ở nơi miền ở bùng nón khỏi khỏi dịch tai nó phẹt nó bị khỏi dịch ta là chăm từ mưa là bỏ lên cho mây nhom môi nó xanh